Og þetta er svo ógæðslega spennandi að halvakjötturinn og sko, ég bara er alveg bara, þú veist, bara sjóðheitu sko, yfir þessu sko. Arna Leó Ágústsson, Knútur Magnús Björnsson, Stefán Karel Valdimarsson, Sverrir Karl Matthíasson, Theodór Unnar Viðarsson. Oh my god, þetta, þú veist, þetta er geðveitt sko. Fimm metnaðarfullir strákar að bjóða sig fram í Íþróttaráð komandi skólaár MS. Mun bjóða upp á ýmsar nýjungar og skemmta ykkur MS-ingum bæði íþróttal og félagslega séð. Geðveikt, kjósið þá. Ég bara, þú veist, þið verða að kjósa þá, sko.